Je gotona wngmani to belai khe chaya. Kintu oro nukmani abo ekta chokranto hinwi mano. Tamoni hinkhe chini agreement, chini Tiprasa Accord je khaimani, abo to, abo twino jotono kok sai tongo, baksa ba abono blame khaio, mane tangwi wngya. Kintu jeswk mansak Tipra Motha hai khe bo bubagra, Tiprasani bagwi bahai khe abono je accord mano, agreement no implement khaimano, abo nai tong hai se. Jeswk mansak chesta khai tongo. Hwnkhe abono twino chini borok thansa wngwi bisas chawi no Motha khai, Morajni phuru bisas chawi jotono ek loge thansa khai bono logi rwi chiri kok tongo, khorang tisalai. Hwnkhe abo nukjakha, thanai koyekdin swkang chini Home Minister malai khe chini bubagra tai chini kwbangma MLA, CM song tongo. Hwnkhe oro bo ekta implement bai kok salaikha. Hwnkhe ang uansukmani o implement no jeske phano kasunani jara chini kena rok. Hwnkhe abono to kasuna bagwi no kintu o ekta chokranto hinwi mano, kintu jara khainai rok, jara gurinai rok keb bai kisa misa rwjagwi horo guriwi omai khainai rok. Kintu abo bo uansukya je o je khaimani abo bini bo khoting tongo, abo bo bujiya wng tongkha. Hwnkhe Tiprasani loss bolte o je khainai bini bo loss. Hwnkhe abo belai khe chaya, kintu kha khaio abo jodi no stop khai hwnkhe je khainai rok kintu aboni wngkha manai. Macha manai aboni kora podakhep najaknai. Hwnkhe Motha haino aswk tongglak. Motha jodi no abono naiwi protek para o jodi naikul tongkha khe je khainai rok abo manjaknai. Hwnkhe jara khainai rokno sao je wngmani wngkha tini jora twi nogo achukdi, omo hai je tomung stop khaidi hai khe tini simi Tipra Motha protek para amchaio kintu naichomwi tongnai se. Naichoma jagao tam manjak thung. Manjak khe public yago manjak khe public tam decision abo public ni por hai se. Hwnkhe abo kebo dai tongglak. Sana muchungo norok je omo hai jodi ni bokhorok tong hwnkha khe bondo khai di, hai khe kintu Motha tai chini Tiprasa para amchaini joto borok aswk tongglak, amoni step. Khe chini tamo tamo khoting nai ba borok bai halok hakchal wngkha hwnkhe. Nadi ang taising saka, chwng already kendro bai tripartite chukti chwng khaijak. 2 din swkang no nukha, social media bo nukha. Chini Maharaj Election Commission bai malaikha. Chini Maharaj Bharatni Home Minister Shri Amit Shah ji bai je o tripartite chukti wngmano implementation khainani bagwi already talk choli paikha. Ar chini thani khobor tongo je omo positive result tongo. Bo positive result no bui kirijagwi chini dophani against rok, ang, I'm not saying the party. Chini dophani jara against rok, oborok kintu omono samung khainani bagwi prochesta khainai, obo chini thani already khobor tongo. Ebong obono tini amchai amchai twlangwi chini borokni khoti khainani bagwi chini borokno use khaiwi tini omo hai ekta chokranto choli tongo. Abo bai ang sana muchungo jara omo hai o chokranto o kwlainai rok, norok kha sidi. Chini o tripartite chukti, chini je o je agreement khaimani, obo daki daki chwng implementation ma khairinai. Ar jara muchungya wng tongnai rok, borok sudu nijini self ni bagwi, political mileage ni bagwi kintu ekta chesta khai tong, kintu chwng omono wngnani rigwlak khai se. Jompuijala bai Asrambari o dik. Naidi oro saimano borok, oro wngkha Tipra Motha majority, not majority, absolute majority. Je jagao opposition matro 2200 voter mo. Oro kunu kwrwi borok saimani tongo. Wngkha omono jesa kai phano o tamo hwnai bono chekelek ma hai tako. Wngkha oro khaikha hwnkhe to action nai saimani tongo. Wngkha borok omono ekta planning khaino, karon Asrambari o 20,000 ni voter bai kwplai wngjak Tipra Motha. Wngkha omo hai jaga naino borok ichha khaino khai tongo. Miya jemon Asrambari chwng thangkha. Chini ani netrite, chini netrite chwng central team thangkha. Chwng ar thangwi nugwi kha je borokno case rikha. O gotona bai kunu borokni kunu tamo hwnai bono connection kwrwi. Cha phalnai rokno romwi twlangkha, kheto mai borokno romwi twlang thangkha, parani chairman no romwi twlang thangkha, chairman ni bihikno phaiwi emon bai buphaikha, mardur khaibaikha, tabuk hospitalize. Omo adino khnakha, tamoni bagwi hwnkhe Mann Ki Baat ni program o thangwi attack wngkha. Hwnkhe police no swngkha, miya chwng SDP no swngkha, Khowai ni SDP no swngkha. Norokni thani ki information twi rw tong je aro Mann Ki Baat, Mann Ki Baat je khaimani, oro omo hai je organize wngwi tongo, nok tei police security riya. Borok chini thani kunu information kwrwi. Hwnkhe omo mane tamo ba? Bo kaisa pre-plan khaijak je chokranto khaijak je bo, o chokranto o chwng kwlaiya tong thani chao. Chwng actually omo naio santi borok rok chwng santini bisingtwi no chwng bwskang chwng agao thanai. Chwng bui bai bulai tolai chwng ageo sao chwng omono chajakya ebong peace naio chini bubagra omono sai tongo chwng santi nango. Kebono bulai hamya Tiprasa Tiprasa. But omo se kintu chaya borokno chwng domon khaina bagwi chini abo. Sir, o Langmahati o party office sokchajakmani, borok no sini mankha tei borokni mungwi case rok khaijaknai da tamo uansuk? Chini thani sondeho tongo. Chwng saimano o area o sabo omtwi gunda gardi tong chwng saimano. Karon tang himale 2 din swkang already chini Mothokoni amaro o kaisa bom khitarjak. Aphuru same no, borok gari bai phaiwi chwng gari guru number mankha, amo action nai. Ar miyabo asa khai tongnai, yang side ni borok tongnai chwng saimano, chini thani doubt tongo, dharona tongo. But we'll see, chwng police no FIR copy khainai, ar daki daki obo action khaina achuknai. Acha sir, thank you sir. O je Chokranto khainai bo, chokranto khainai khe bui. Remote control, remote chaloknai khe bui wng tongkha kintu. O remote chalokjaknai hingkha hingkhe o TV monitor hingkhe chini borok wng tongkha. Chini borokno chwng omono ma sao, o chokranto o norok ta kwlai. Ar jara khainai borok, borok to sob somoi no Tiprasa rok hamthung borok jibon nai. Tiprasa rok jodibo borok naikha hingkhe chwng agi nangwi thangkha mo. Kintu borok ichha khe naiya, songkha majority rok. Hingkhe o jaga o chini borok rokno use khai, chini borok jara amtwing tongnai rok. Chwng bono bar bar sai tongo norok buchidi. Haya hingkhe chwng borokno yakarya, chwng bono tamo hwnai bono agar सीधा अंगुल से घी नहीं निकालने से टेढ़ा करना पड़ेगा। Bas.